Yeg. Ato yeg. Mag-hi ka. Hi ka tulig ka. Mabilis. Hi to yeg. Hi tulig. Hi to yeg. Ano pangalan mo? What's your name na? Bilis. What's your name? Bilis. To yeg. What's your name? To yeg. Ano yung tulig? Gia. Gia. Be. Bella. Bea. Reneva. Reba. Tayo mo. Tayo mo. Sino yung tayo mo? Mahulog ka na. Yaba dyan o yaba? Baba ka na. Kasi nandiyan. Mahulog ka. Yaba dyan. Laba. Dito, strawberry. Nasunog na yung strawberry mo. Kainid ka? Wow, dirty yun. Bakit dirty? Ilan taong ka na daw? Number 3. 3 years old. Just good. Ano good wash? Ayan. Babay ka na. Bye. Bye ka tulig. Bye, Kakulig. Tingin ka sa camera. Bye, Kakulig. Magganyan yun. Bye. Bye. Dito. Bye. Katulig. Kakulig. This